Hello, hello. A dam kim hiam aw? Tua kong gen nop thu in ah bang hiam cih leh, Emmanuel Pasian Jesu in ah hong hilh thu le genkhiat ding a hong sawl thu hi. Bang hong hilh hiam cih leh, tu hun pen hun nunung Kha Siangtho hun hi. Hih Kha Siangtho hun ah pen Pasian Kha ahih leh ahi lo pen i khen theih ding pen kisam mahmah hi. Pasian Kha ahih leh ahi lo pen khen theih ding, i khen theih nading, i khen zia ding hong hilh in ah, tua hong hilh pen genkhiat ding a Jesu in hong sawl hi. Hun nunung ahih tak ciangin ah Kha Siangtho hun hi. Kha Siangtho hun ahih manin ah Pasian Kha Siangtho ahih leh ahi lo i khen theih ding kisam ta hi. Tua pen i khen dan ding, i khen zia ding pen Jesu in ah hong hilh in ah hong gen hi. Hih Lungdamna Mate a lian 24, a neu 24, Lungdamna Mate a lian 24, a neu 24 nen lecin, tua sungah bangci gen hiam cih leh, hun nunung tak ciangin ah Jesu a umte a paikhialh nading a Satan in ah mi hong zang dingin ah tuate in zong na lamdang hong bawl ding ci hi. Tua ahih manin ah vangliatna khempeuh pen Pasian a na hi khin lo hi. Kamtuam pau khempeuh zong Pasian a na hi khin lo hi. Tua pen i tel ding kisam hi. Tua khit ciang Kha ka nei hi a ci khempeuh zong Pasian a na hi khin lo hi. Tua hi in ah, tua ahih leh kamtuam a paute, limletna lamdang bawl a vangliatna a zangte, tua khit ciang Kha ka nei hi a cite pen Pasian Kha a nei maw, Pasian Kha tak, Kha taktak maw, tua hi kei leh a vangliatna a bawlte Pasian Kha Siangtho i bawlsak maw, a kamtuam paute pen Pasian kiang pan a ngah Pasian i piak maw cih pen i khen theih ding kisam hi. Tua hi in ah Kha Siangtho letsong pen nam kua bek a kigen in ah, a hiang Jesu in ah kei hong lahna pen nam sawm le nam nih ah hong lak hi. Kha Siangtho letsong pen nam kua bek hi lo in ah nam sawm le nam nih hi a siapi a. Tua pen koi teng a om hiam cih leh, Korintu masa a lian 12, a neu 8-na pan na sim suksuk lecin, Korintu masa a lian 12, a neu 8-na pan na en lecin, tua sungah pen Kha Siangtho letsong nam kua na gen hi. Tua khit tak ciangin ah Marka a lian 16, a neu 17 panin ah 18-na na en lecin, tua sungah nam thum na gen hi. Tua nam thum tawh nam kua ka gawm tak ciangin ah Kha Siangtho letsong pen nam kua bek na hi lo in ah nam sawm le nam nih ahihna pen Jesu in hong lakkhia hi. Tuate gel na en lecin Kha Siangtho letsong pen mi tampi tak i genna ka zakna pen nam kua bek a kigen hi. Nam kua bek na hi lo in ah nam sawm le nam nih na hi mawk hi. Hih pen Jesu in hong lak a hong gen thu hi. Koi mun ah hong lak hiam cih leh, Korintu masa a lian 12, a neu 8-na panin ah a neu 11-na ciang na en inla. Tua khit ciang Marka a lian 16, Marka a lian 16, a neu 17 pan 18-na, tuate gel na en khawm lecin, Jesu i gente pen sawltak Paulu in ah nam thum na gen lo ahi ve. Hih Korintu masa a lian 12-na sungah a genna sungah Jesu i gen loh nam kua pen sawltak Paulu in ah na gen leuleu. Tua dan hi in ah, tuate gel na en khawm lecin nam kua bek hi lo in ah nam sawm le nam nih, nungzui 12, Israel minam 12. Tua dan hi in ah, vantungah kongkhak 12 om cih dan hi in ah, Pasian in ama i nambat tawh kizui a, Kha Siangtho letsong nam 12 hong pia, nungzui 12 pia, Israel minam 12 pia, vantung kongkhak 12 koih cih dan. Pasian a pen ahi banga a pai detdet hi, a lamdang mahmah hi Pasian zia pen. Tua hi in ah, kamtuam pau khempeuh pen Pasian a maw, Pasian a lo cih i khen theih nang a bang kisam. Tua khit ciang Kha ka nei hi a ci khempeuh pen Pasian Kha maw, Pasian Kha ahi lo khen theih nading. Tua khit tak ciangin ah na lamdang tuamtuam bawl a, hih crusade bawl khawng ciangin ah mi kap ei zong, mi puk ei zong, mi dam ei zong, lim le na lamdang piang ahi zong, tua dan om tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho i zat maw, kua zat maw cih i khen theih ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen Kha ahi hi ci-in ah i theihsa mah bangin ah Lungdamna Johan a lian 4, a neu 24-na na gen hi. Tua khit ciangin ah Korintu nihna a lian 3, a neu 17-na zong na gen hi. Topa Pasian pen Kha Siangtho hi ci-in na gen ngiat hi. Tua ahih manin ah tuhun pen Kha Siangtho hun hi. Hih Kha Siangtho hun a pen Pasian Kha Siangtho le Pasian Kha Siangtho ahi lo pen ei le ei i kikep nanga i tel kul hi. Tua pen bang tawh tel ding, bang tawh thei ding hiam cih leh Lai Siangtho et kul hi. Lai Siangtho in bang ci gen, bang dan a hong lak, bang dan a hong hilh, koi dan a hong pulup, tua pen i et ding kisam hi. Kamtuam nei khempeuh pen Pasian a maw, Pasian a lo na khen theih ding kisam hi. Kha ka nei hi a ci khempeuh pen na khen theih ding kisam hi, Pasian a maw, Pasian a lo. Limlepna lamdang a bawl khempeuh zong Pasian a maw, Pasian a lo maw cih na khen theih ding kisam hi. Tua na khen theih tak ciangin ah um ding maw, um lo ding cih pen a thugente hong pai thei pan ding hi. Tua khit ciangin ah na ki-ap nadingte hong kipiang thei pan ding hi. Bang hang hih thu hong gen ka hiam cih leh hih hun nunung a pen bang hong piang ding hiam cih leh Mate lian 24, a neu 24 nen lecin bang gen hiam cih leh Jesu in ah, bang hang hiam na cih uh, bang hang hiam na cih uh leh zuau thugen kamsangte le Khrist zuau theite hong piang ding uh a, a teelsate nangawn a khem zawh leh a khem nadingun lim le na lamdang lianpite hong lak ding uh hi ci. Tua ahih manin ah piangthak khinsate a khem theih nangin ah lim le na lamdang lianpi hong lak ding ci-in ah Satan i mizatte tua bang hong pai ding ci. Tua Satan i mizatte pen Jesu min mah hong suang dingin hong pai ding ci. Tuate in ah pen lim le na lamdang lianpi tawh na hong sem ding hi ci. Tua ahih manin Jesu in ah lim le na lamdang tawh ama mite zong zang, Satan in zong lim le na lamdang tawh hong zang ding hi mawk ahih ciang, tua le tua kikal ah Pasian a le Pasian a lo i khen theih ding kisam hi ve. Tua hi in ah tua pen bang tawh khen ding i hi hiam cih leh Johan masa a lian 4, a neu 1-na pan 3-na na en vo. Tua tawh khen ding a Pasian in hong hilh in hong lak maw. Tua na en masa vo. Johan masa a lian 4, a neu 1-na pan 3-na ciang maw. Johan masa Mangmuhna tawh kinai maw. Johan masa Mangmuhna tawh kinai in ah Johan masa a lian 4, a neu 1-na pan 3-na ciang na en lecin, kamtuam pau khempeuh pen Pasian piak maw piak lo, Pasian a maw Pasian a lo i khen theih nading. Kha ka nei a ci khempeuh pen Pasian kha maw Pasian kha ahi lo i khen theih nading. Tua khit ciangin ah lim le na lamdang a bawl, mi a tuk, mi a kap ei zong, midam, cinadam ei zong, vision muh hopihna ngah ei zong, tuate om tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho i sep maw kua sep cih i khen theih nading. Mi thu khen ding cihna hi lo in ah ei le ei i kikep nading cih nopna. Tua hi in ah tua le Pasian kha ahi le ahi lo koi bang khen thei ding. Johan masa a lian 4, a neu 1-na pan 3-na en lecin, tua sungah bang ci gen hiam cih leh, ka itte aw, kha khempeuh um kei un ci. Tua gen masa pai ve. Khate in Pasian tawh kipawl hiam kipawl lo hiam dongtelin en un ci. Dongtelin en un ci. A masa ah ka itte aw, kha khempeuh um kei un ci. A nihna ah khate in Pasian tawh kipawl hiam kipawl lo hiam dongtelin en un ci. Tua ahih manin ah Jesu min tawh mi khat peuhpeuh hong pai tak ciang hih pen Jesu zat taktak maw, Jesu mi taktak maw, mi taktak lo cih pen khen theih nadingin ah limtaka en un ci ahi ve, limtaka dong un ci ahi ve. Koi ci dot ding, amah i gen thute pen Pasian kammal tawh kituak maw kituak lo. Pasian Kha Siangtho i zatten pen bang gen ding hiam cih leh Pasian kammal nuntakpih ding le zuih dingah hong gen ding. Tua lo Satan mizatten pen a gen ciang tawh hi lel in ah, tua tawh khawl lel in ah nuntakpih ding a zuih dingah hong gen lo ding. A hiang Pasian Kha Siangtho i zatten pen zuih ding le nuntakpih dingah hong gen ding. Bang hang hiam cih leh Satan in ah Jesu an tanga ni 40 an a tan laitaka Satan in ah Pasian kammal mah tawh Jesu na ze-et. A hiang Jesu in ah bang na gen hiam cih leh Lai Siangtho sungah na Topa Pasian bek bia inla amah na bek sem in ci lo hiam ci-in ah zuih ding le nuntakpih dingah Satan a gen ciang Satan pai khia mawk ahi ve, zo lo. A hiang Satan in zong Pasian kammal mah tawh Jesu ze-et. A hiang Jesu in ah bang ci dawng? Zuih ding le nuntakpih dingah dawng kik mawk ahi ciang zo lo. Satan in na zo lo. Tua ciang Pasian mizatte in ah pen zuih ding le nuntakpih dingah hong gen ding. A hiang Satan mizatte in zong Jesu min mah hong suang dingin ah zuih ding le nuntakpih dingah hong gen lo ding. A hiang Lai Siangtho hong bulphuh ding. Tua tawh kithei. Tua hi in ah Pasian kha le Pasian kha lo i khen theih nangin ah Johan masa a lian 4, a neu 1-na pan 3-na na en vo. Ka itte aw, kha khempeuh um kei un. Khate in Pasian tawh kipawl hiam kipawl lo hiam dongtelin en un. Bang hang hiam na cih uh leh zuau thu gen kamsang tampi leitungah a paikhia zo uh hi. Pasian Kha Siangtho theih nadingin Jesu Khrist mi pum bangin hong pai zo hi ci-in a mangkha khempeuh in Pasian tawh kipawl hi ci. Jesu Khrist in ah mihing bangah hong pai hi ci-in ah a um a sang a gente khempeuh Pasian Kha Siangtho tawh kipawl hi ci-in ah Lai Siangtho in gen. Tua pen Johan masa a lian 4 a neu 1-na pan 2-na sungah gen. A neu 3-na ah Pasian Kha ahi lote gen leuleu. Tua banga Jesu a mang lo kha khempeuh in Pasian tawh kipawl lo hi. Hih kha in hong tung ding ci-a na zaksa uh Antichrist kha ahi hi. Tua kha in leitungah tu nangawnin a om zo hi ci. Tu nangawnin a Kha Nin in a na sem, Kha Siangtho in zong na sem ci-in a Lai Siangtho in gen. Tua Kha Nin i nasepna le Kha Siangtho nasepna pen na khen theih nadingin ah Lai Siangtho tawh Jesu in ah kei le note adingin ah hong lakin hong pia ngiat hi. Tua ahih manin ah tua Jesu Khrist pen mihing bangah hong pai hi ci-in ah um a, a sangte khempeuh pen Pasian Kha Siangtho tawh kipawl hi ci. Pasian Kha Siangtho i zatte hi ci. Pasian Kha Siangtho a nei mi hi ci. Tua le tua Jesu Khrist pen kua na gen hiam cih leh Johan masa a lian 5 a neu 20-na ah na bangci gen hiam cih leh, tua banah Pasian Tapa hong pai a, thuman thutak Topa i theih nadingin pilna eite hong piak thu zong i thei hi. Tua tham loin a Tapa Jesu Khrist ahi tua thuman Topa sungah i om hi ci-in i thei hi. Hih Topa in Pasian taktak ahi hi, nuntak tawntungna zong ahi hi, na ci mawk hi. Jesu Khrist pen Topa hi ci, tua Topa pen Pasian taktak hi ci-in ah Johan masa a lian 5 a neu 20-na na gen. Johan masa a lian 4 a neu 1-na pan 3-na sungah Jesu Khrist pen mihing banga hong pai hi ci-in umin a sangte pen Pasian Kha Siangtho tawh kipawlte hi ci. Johan masa a lian 5 a neu 20-na ah Jesu Khrist pen Topa hi a, tua Topa pen Pasian taktak hi na ci hi. Tua ciang Pasian Kha le Pasian Kha lo khen theih dan ding pen Lai Siangtho in lak hi. Pasian pen khat bek om ci-in ah James a lian 2 a neu 19-na ah genkhia hi. Tua ahih manin ah kamtuam pau khempeuh, kha ka na hi a ci khempeuh, lim le na lamdang tuamtuam a bawlte khempeuh i upna le sanna pen Jesu Khrist pen Pasian taktak hi ci-in ah a um a sangte pen Pasian Kha Siangtho a neite hi ci-in Lai Siangtho in gen. Jesu pen Pasian a um lo a sang lote pen Pasian Kha Siangtho hi lo hi ci-in Lai Siangtho in gen. Koi tengah gen hiam cih leh Johan masa a lian 4 a neu 1-na pan 3-na na en o. Johan masa a lian 5 a neu 20-na ah na en o. James a lian 2 a neu 19-na na en o. Hih Lai Siangtho thum teng na en lecin tua le Pasian Kha le Pasian Kha lo khen thei ding hi teh. Tua le kamtuam paute, kha ka na hi a cite, lim le na lamdang bawlte, Pasian a le Pasian a lo khen thei ding hi teh tua tungtawn pan. Jesu Khrist pen mihing banga hong pai hi ci-in a umte khempeuh Pasian Kha Siangtho tawh kipawl ci. Tua Jesu Khrist pen Topa hi ci. Tua Topa pen Pasian taktak hi ci. Pasian taktak pen khat bek om hi ci. James a lian 2 a neu 19-na gen hi. Tua ahih manin ah hih Jesu pen a nungta Pasian hi ci-in a um a sangte pen Pasian Kha Siangtho a neite hi ci. Tua le hih Jesu Khrist pen Pasian a um a sang a, ama gupkhiatna a um a sangte pen Pasian Kha Siangtho a neite ci ahih tak ciangin ah amau i kamtuam pen Pasian i piak, amau i kha pen Pasian i kha, amau i nasepna lim le na lamdang tuamtuam a piangte pen Kha Siangtho i sep ahihna pen Lai Siangtho in ah pholak ngiat hi. Ahi zongah Jesu pen Pasian a um lote khempeuh i kha pen Pasian kha hi lo hi ci Lai Siangtho in gen ngiat hi. Koi ah gen hiam cih leh, den ah i gen khin zo hi. Johan masa a lian 4 a neu 1-na pan 3-na na en in, tua sungah limtak gen hi. Lai Siangtho gen na up kei leh nang kua gen um ding? Lai Siangtho i cih na up kei leh nang kua cih um ding? Lai Siangtho i pholak genkhiat teci panna nang sang kei leh kua thu sang ding, kua thu um ding, kua nungzui ding? Bang hang? Timote nihna a lian 3 a neu 15 pan 17 limtak na en lecin, Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh kipia ci. Pasian um ci ding a Lai Siangtho i cih lah sang nuam lo, la Pasian lah um zel cih pen, tua pen i theih loh kikal a Satan i khemkhemna hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i cih bangbang a na up ding le na zuih ding, na san ding kisam hi. Na pawlpi i cih koih phot in, nusia in zong hong ci hi lo hi. Nangmah i khankhiatna na upnate zong nusia in zong hong ci lo hi. Koih phot in, Lai Siangtho in bang ci gen hiam? Tua en masak hi in, tua thupisak in na nuntakna, tua bekin na nuntakna hong khel ding. Pasian Kha Siangtho in ah i nuntakna pen a sia pan a hoih a hong khel ei ve. Tua khit ciang Galatia lian 5, Galatia lian 5 a neu 16 panin ah 26na sung ciang nen lecin Pasian Kha Siangtho a neite pen tua sungah zong na gen ei ve. Pasian Kha Siangtho neite i pianzia ding pen Galati a lian 5 a neu 16 panin ah 26na ciang nen lecin Galati pen Korintu nihna khit tak ciang Galati om. Sawltak khit tak ciangin ah Rom, Rome ah maw, Rom om. Tua khit tak ciangin ah Korintu masa, Korintu nihna, Galati. Korintu nihna khit ciang Galati Lai Siangtho om in ah Galati a lian 5 a neu 16 panin ah 26na nen lecin Pasian Kha Siangtho neite i pianzia tua sungah gen. In ah Pasian Kha Siangtho nei nai lote i pianzia pen Galati a lian 5 a neu 16 panin ah 21na sungah gen. Pasian Kha Siangtho neite i pianzia pen Galati a lian 5 a neu 22 panin ah 26na sungah gen. Pasian Kha Siangtho neite i pianzia pen bangci gen hiam cih leh Kha Siangtho gah in ci, itna, lungdamna, kilemna, lungduaina, mi hehpihna, ginna, diktatna, lungnemna, pumpi deihna khamnate ahi uh hi. Tua bangin a gamta mite thukham in a kham kei hi. Khrist Jesu ate in ci le sa deihna le lunggulhnate singlamteh tungah a khencip zo uh hi. Eite in Kha Siangtho hanga nungta i hih leh Kha Siangtho hangin gamta ni. Khat le khat kibawlsiatna, khat le khat kihazatna tangin mawkna minthannate lunggulhin om kei ni ci-in ah Pasian Kha Siangtho neite i pianzia pen tua bangah na gen hi. Tua ahih manin ah hih dan a nungta mi khat pen, aw, amah pen Pasian Kha Siangtho nei hi ei cih pen khen thei ding na hi ve. Tua leh a kamtuam pen Pasian i piak. Tua leh amah Pasian nasepnate, limletna lamdang tuamtuam a piangte pen Pasian i sep hi cih pen kimukhia thei ei ve. Tua ciang a neih kha pen Pasian kha hi ei cih pen kimu thei ei ve. Tua dan. Tua ciang Lai Siangtho mah tawh en dih. Pasian Kha Siangtho ahih leh ahi lo pen bangin teci pang hiam cih leh Lai Siangtho in pang. Lai Siangtho sungate a man le a man lo pen bangin teci pang hiam cih leh Pasian Kha Siangtho in teci pang. Tua dan a pai. Tua hi in ah hun nunung ahih tak ciangin ah Pasian kha le Pasian kha lo i khen theih ding thupi hi. Kha a nei khempeuh i thugen zong up pah ding hi lo in ah nial pah ding hi lo, sang pah ding hi lo. Lai Siangtho tawh kituak maw kituak lo tua pen en tangtang ding. Bang hangin ah Kha Siangtho thupi hiam cih leh tua Kha Siangtho in ah na nuntakna hong khel ding. Tua Kha Siangtho in vangam hong tungsak ding. Tua Kha Siangtho in ah na zuih zawh loh, na hih zawh loh, na hih theih loh khempeuh zuih zawhna, hih theihna, zuih sep theihna khempeuh hong pia ding. Tua ciang Kha Siangtho pen nak thupi mahmah. Tua Kha Siangtho pen Pasian ahi hi. Tua Kha Siangtho Pasian Jesu i nuntakna thupi penpen. Mi pawlkhat in ah Jesu Topa Pasian i singlamteh tawh i mawhna khempeuh pua a beisakna thu ki-um in ah, ahi hang ci le sa deihna kizo lo ahi ve. Tua leh bang hang ci le sa deihna kizo lo hiam cih leh a hang pen Galati a lian 5 a neu 24na na en aw. Galati a lian 5 a neu 24na na en lecin, Khrist Jesu ate in ci, ci le sa deihna le lunggulhnate singlamteh tungah a khencip zo uh hi ci, tua gen ei ve. Tua khit tak ciangin ah Lungdamna Johan a lian 8 a neu 12na na en lecin, Lungdamna Johan a lian 8 a neu 12na sungah bangci gen hiam cih leh, khatvei Jesu in, keimah in hih leitung khuavak ka hi hi. Ka nung hong zuite in khuamial lakah pai loin nuntakna khuavak a ngah ding hi, a ci hi ci. Tua khit ciang Rom ah sawltak khit tak ciang, Rom ah om maw, Rom a lian 8 a neu 9na na en lecin, Pasian Kha Siangtho in note sungah a ten leh note in ci le sa sungah na om kei uh hi. Pasian Kha Siangtho sungah na om uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh Khrist Kha Siangtho a nei lo mite in Khrist mi ahi kei uh hi ci. Pasian Kha Siangtho a neite in a ci le sa deihna bangah nungta nawn lo hi ci. Jesu in ah ci le sa deihna khempeuh singlamteh tungah beisak hi ci. Ci le sa deihna ci pen mawhna ahi ve. Tua mawhna khempeuh Jesu in ah singlamteh tungah beisak hi ci. Tua pen koi tengah gen? Galati a lian 5 a neu 24na sungah gen. Roma a lian 8 a neu 9na ah, Pasian Kha Siangtho in note sungah a ten leh note in ci le sa sungah na om kei uh hi ci. Pasian Kha Siangtho na neih uh a le pen ci le sa deihna pen zui nawn lo ding hi uh teh ci. Tua le bang deihna zui ding? Pasian deihna zui ding. Tua Pasian deihna bang? Galati a lian 5 a neu 22 panin a 26na ciang nen lecin tua sungah gen ei ve, Pasian Kha Siangtho i deihna tua bang nungta ding hi ci. Tuhun pen i neih Pasian Kha Siangtho deihna bang i nuntak ding, i kalsuan ding thupi mahmah hun hi ta. Kamtuam pau khempeuh, limliatna lamdang tuamtuam bawl khempeuh, hopihna za khempeuh, vision mu khempeuh, tua khit tak ciangin ah, kha ka nei hi a ci khempeuh i thugen pen um pah lo ding, na nial pah lo ding. Bang tawh en ding, Pasian kha ahi le ahi lo na theih nop ah leh Johan masa a lian 4 a neu 1na pan 3na tua sim masa inla, tua na sim khit ciangin ah Johan masa a lian 5 a neu 20na sim o. Tua na sim khit tak ciangin ah James a lian 2 a neu 19na sim o. Hih teng thum en lian lecin tua le amah sunga a om kha pen kua kha cih tel ding. Tua ciang a kamtuam pau pen kua kiang pan a ngah cih tel ding. Tua le limliatna lamdang tuamtuam a bawl theihte khempeuh pen kua i bawl cih pen tel ding hi ci. Lai Siangtho tawh a kituak ding thupi. Nang deihna tawh kituak ding a thupi hi lo. Na pastor pa gen tawh kituak ding a thupi hi lo. Na innvengpa le na nu na pa na innkuanpihte gen tawh kituak ding a thupi hi lo. Na Pasian kammal tawh a kituak ding bek thupi. Keima gen zong Pasian kammal tawh kituak kei le um ken le a kituak a le sang o. Tua dan. Tua bang a Pasian in ah a man takah i tel setsep ding kisam ta. Bang hang hiam cih leh US i len ma in ah hih pa hih nu in ah a cidam maw dam lo, natna nei maw nei lo ci hong kisit ei ve. Cidam sisette ve, hih US gamah, US gamah kitungsak ei ve. Tua ciang vangam i tunna nga pen Pasian in ah i tun ma a, i lut ma pen limtaka tel siset a, siangtho siset a lut ding a hong deih tak ciang tua ciang a man le a man zong, a man le a man lo zong i khen theih siset ding hong deih. Mi va khen ding, mi tung thu khen ding cihna hi lo. Nang le nang, kei le kei i kikep nadinga Pasian in hong gensak le hong hilhsak ahi maw hih thu pen. Mi thu khen ding cihna hi lo, nang le nang na kikep nading. Tua dan. Tua ciang tuhun tak ciang Jesu min tawh pai khempeuh en i na sam, i na zin tungsak in a thupha kipiasak ahi ve. Tua pen ngaihsut huai mahmah. Pasian Kha Siangtho neite le Pasian Kha Siangtho zatte ahi a le bel saphuai in a, inn tun saphuai in a thu hong ngetpih in cih ding bel kisam. Ahi hang Pasian Kha ahi le hi lo thei lopi khawngah i sapa i hualkham luat a le lauhuai mahmah. A lauhuaina thu pen koi a om hiam cih leh Johan nihna, Johan nihna, Johan nihna tua sung nen le ci. Johan nihna a lian 1 a neu 7na pan na sim suksuk le ci. Tua sung gen. Bangci gen hiam cih leh Satan i mizat, khanin i zat mite na pawlpih khak uh a leh na ngah ding uh hamphatna khempeuh zong sum ding ci mawk ahi ve. Johan nihna a lian 1 a neu 7na pan a neu 11na ciang nen aw, tua sung gen. Tua ahih manin ah Pasian Kha ahi le ahi lo pen i tel siset khawng ciang i na mi sam pan ding, Jesu min tawh paite i na zin tungsak pan ding, hualkham pan ding, thu khawng kingensak pan ding i ut a le tua lopi a tel lopi khawng mawk hi ding hi lo. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho nasepna le hong piak ding thuphate pen lian lua. Tua ciang i tel ciang bek hih pan ding. Tel lopi a na hih a leh Pasian Kha Siangtho nei lopi khawng na hi kha zenzen den lauhuai mah. Tua ahih manin ah Jesu min tawh pai khempeuh pen inn tunsak pah ding lo, inn ah zong sap pahpah ding hi lo, thu zong kingetsak pahpah ding hi lo. Pasian Kha ahi le ahi lo nang na tel phot ding kisam. Tua na tel khit ciang na sap nop a le sam ding, na inn na tunsak nop a le tungsak pan ding. Tua dan. Bang hang hiam cih leh Johan nihna, Johan nihna a lian 1 a neu 7na panin ah 11na ciang na sim le cin tua sungah limta hilh in a hong gen ahi ve. Tua dan. Bangci gen hiam cih leh Jesu Khrist in mi pum bangin ci le sa tawh hong pai hi ci-a a sang lo mi khem tampi leitungah hong pai zo uh hi. Hih bang mi in mi khem mi le Antichrist ahi hi ci. Jesu Khrist pen mihing banga hong paina thu a um lote, a sang lote pen leitungah hong pai khin zo tampi tak om ta hi ci. Tua ahih manin ah a nuai a nen suksuk lecin bang gen hiam cih leh, note in na bawl uh nate mangthangsak loin a kicing thaman na ngah nadingun na kikem un. Khrist thuhilhna a kip loin a zuikhial mi in Pasian a nei lo mi ahi hi. Khrist thuhilhna ah a kip mi in Pa le Tapa a nih in a nei khawm hi ci. Pa le Tapa a nih in nei khawm hi a cih tak ciang Pa pen leitungah Tapa hong pai a cihna. Tua Tapa pen Jesu Khrist. Tua Jesu Khrist pen mihing bangah hong pai a, a um a sangte pen Pasian Kha Siangtho a nei hi ci-in Lai Siangtho in ah limtak a hong gen in ah hong pholak khin mang ta. Tua dan. Mi khat in note kiangah hong pai a, hih thu a vom kei leh amah note inn ah na tungsak kei un. Thupha ngah in ci-in hopih kei un. Bang hang hiam na cih uh leh tua bang a hopih mi in tua migilo gamtatnate tawh a kipawl a suak hi ci. Limtak nem lecin. Tua ahih manin ah Pasian Kha Siangtho neite in ah Jesu Khrist pen Topa Pasian hi ci-in ah hong um ding hi ci. Tua hanga Jesu in bang gen hiam cih leh, Lungdamna Johan a lian 20, a neu 28, 29 na en lecin, a nungzuite kiangah a gen thu ahi ve Jesu in maw. Kei pen na Topa le na Pasian in ah hong um un ci-in ah nungzui 11te kiangah Jesu in ah na vaikhak. Thomas in, ka Topa le ka Pasian aw, a cih ciangin Jesu in, nong muh manin um na hi hiam? Hong mu lo napi-in a um mite in thupha a ngah ding uh hi, a ci hi. Jesu in ah amah i up dan ding pen Topa Pasian a up dingah hong sawl ahi ve. Topa Pasian pen a am Pasian ci. Paikhiatna a lian 20 a neu 5 na gen. Pasian pen khat bek om ci-in ah James a lian 2 a neu 19 na gen. Tua ahih manin ah Jesu pen ei ut dan a ki-um thei lo. Jesu i cih bangah i up ding, tua thupi. Jesu pen na Topa bek a sang lo ding, na Pasian a dong sang ding. Tua pen Jesu gen. Lai Siangtho nen tektek ko, kei gen hi lo. Jesu gen. Nen tektek lecin. Lai Siangtho en pahpah ding. Ummawh khawng a gengen sa ding na uh ciang Lai Siangtho nen ding. Lungdamna Johan a lian 20, a neu 28, 29 nen uh. Tua sungah Jesu in amah i up dan ding bangci gen. Topa le Pasian a hong um un ci Jesu in. Tua gen ahi maw. Tua ciang Jesu pen na Topa bek a um lo ding, na Pasian zong a um ding. Jesu pen Topa ahih manin na Topa Jesu kici ahi ve. Tua ciang na Topa Jesu pen na Pasian ahi ve. Jesu Topa pen na Pasian a kibang ahi ve. Tapa Jesu pen Pasian ahi ve. Bang hang? Johan masa a lian 1 nen lecin, a kipat cilin thu a om hi. Thu in Pasian tawh omkhawm hi. Thu in Pasian ahi hi ci. A neu 14 na, thu in mi bangin hong suak a, hehpihna le thuman thutak tawh kidimin eite lakah a om hi, ci mawk ahi ve. Tua ciang mi banga hong suak ci. Jesu Khrist pen mihing banga hong pai hi ci. A um a sangte pen Pasian Kha Siangtho a neite hi ci. Hih thu um lo a, a sang lote, a nialte pen Pasian Kha Siangtho hi lo hi ci-in ah Johan masa a lian 4 a neu 1na, 3na na gen. Johan masa a lian 5 a neu 20 na gen. Lungdamna Johan a lian 1 a neu 1na panin a 18na sung gen. Nangma sandan, updan, gendan Lai Siangtho tawh kituak ding thupi. Kei kong gente zong Lai Siangtho tawh kituak kei leh um ken la, kituak a leh na up loh phamawh. Bang hang hiam cih leh kei gen hi lo in ah, Pasian gen hi in ah, Pasian gen ahih ciang ken zong ka up kul ahi ve, vangam ut ka hih tak ciang. Kei ut bangah ken Jesu um thei. Kei ut bangah ken Jesu deihna zui thei, zui lo thei. Kei ut bangah ken Jesu na sem thei. Ahi hang bang hun tak ciangin ah tua i sepna khempeuh pen hong tung ding, hong piang ding hiam cih leh, lauhuai mahmah, ngaihsut huai mahmah. Bang dana na gen hiam cih leh, Mangmuhna lian 20, a neu 11 pan 15 nen lecin, tua sung gen ei ve. Tua nung ciangin kumpi tokhom a kang a lian khat ahi zongin, tua tokhom ah a tu Topa ahi zongin ka mu hi. Tua Topa maitang pan lei le van in a taikhia uh a, amau adingin omna a om nawn kei hi. Tua laitakin a si mi a neu a liante in tua kumpi tokhom mai-ah dinga a om uh ka mu hi. Laibute zong kiphen uh hi. Nuntakna laibu ahi a dang laibu khat a kiphen hi. Tua a si mite in a gamtatnate bang laibu sungah kigelh mah bangin thukhenna a thuak uh hi. Tua laitakin tuipi in a sunga a om misite a a puak hi. Sihna le sihna gam in a sung uh a a om misite a puak uh a, mi khempeuh in a gamtatnate bangin thukhenna a thuak uh hi, ci. Tua ciang leitungah na nuntak sung na ut ut banga Jesu um thei, na ut ut banga Jesu thu gen thei, a hiang ni tawp ni ciang na gamtat banga thu kikhen ding, ci. Lauhuai mahmah. Tua ahih manin ah ni tawp ni ciang na gamtat bang thu hong kikhen ding tak ciangin ah tua thukhenna pan na suahtak nop a le bang kisam? Jesu cihcih banga sang ding, um ding, thugen ding, man suakta ding hi ziau tua leh. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah ka thu a zuite ci, nungta ding ci. Johan a lian 8 a neu 51na nen le ci. Johan a lian 8, Lungdamna Johan a lian 8 a neu 51na, ka thu a zuite nungta ding ci. Nang thu, nang deihna na zuih mana nungta ding ci lo Jesu in. Jesu in ah keima thu a zuite nungta ding ci. Na nu na pa, na innkuanpih, na pastor pa ahi zong, kuakua ahi zong, na zi na ta, na pasal ahi zong, kuakua ahi zong, nang le nang deihna ahi zong, tuate na zuih a le nungta ding ci lo. Jesu in ah keima ii thuhilhna a zui a a nuntakpihte nungta ding ci. Tua ahih manin ah thukhen ni tak ciangin ah na suahtak nop a le Jesu cihcih banga um ding, sang ding, kalsuan ding. Tua hi nak a le suakta ding. Patauh om lo. A hiang leitungah bel i nuntak sung bel i ut uh bang bel kisem thei. A hiang i mangngilh i sep khempeuh zong en i mangngilh hang vantungah kiciamteh laibu sungah. Tua dan lauhuai mahmah. I gamtatna khempeuh kiciamteh mang. Lot lo ding kuamah. A hiang Jesu cih bangah um a a sang a a nungtate suakta ding hi leuleu. Lai Siangtho in gen. Koi a gen? Mangmuhna a lian 20 a neu 11 pan 15na sungah gen. Tua dan. Tua hi ciang Pasian kha ahi le ahi lo pen tel lopi khawng a na inn ah Jesu min tawh a kalsuante khawng sam masa, sam nai lo ding. Pasian Kha Siangtho nei taktak hi ci na tila le bek na inn ah sam pan ding, zin tungsak pan ding, thu kingensak pan ding. Tua hi kisam. Tua khit ciang ka gensa mah hi na, Pasian kisamsa maw. Mihing in a thupha nei lo. Mihing in thupha nei lo. Pasian nasemte zong thupha nei lo. Kuaman thupha nei lo. Thupha kuaman nei lo. Pasian in a thupha piak ding ciang amah nasemte le i ute le i pute tungpa le i nu i pa tungpa hong pia hi ve. A hiang tua pen Pasian in hong piak ciang bek amau in thupha, Pasian in a i nu le i pa, i ute, i pute, ama nasemte zanga ei tung hong piak ciang bek a kingai hi ve. A hiang Pasian in amau sawl lopi amau hong piak a le Pasian deihna tawh kituak kei le hong tung tuan lo ding. A hiang amau hong piaknate pen Pasian i deihna tawh kituak a le hong tung ding. Tua ciang Pasian i a sawl ngiat a hong piak a le hong tung ding hi leuleu. Bang hang hiam cih leh Piancilna a lian 17 a neu 1na pan nen lecin tua na en inla, tua khit tak ciangin ah Piancilna mah maw, Pasian in ah Abraham a sapkhiatna Piancilna a lian 12 a neu 1na panin ah nen suksuk lai lecin tua sungah Pasian bangci gen hiam cih leh Abraham kiangah, nang thupha hong piate thupha ka pia ding a, nang hong samsiate ka samsia ding hi ci Pasian in a gen hi ve. Abraham sep ding a gen lo in ah Pasian in ah ama sep ding a gen. Abraham kiangah nang thupha hong piate nangmah in thupha na piak ciang ngah ding ci lo. Pasian in ah Abraham kiangah nang thupha hong piate keimah in thupha ka pia ding ci. Tua ciang ei mihingte in thupha kinei lo, thupha kipia thei lo. A hiang Pasian i sawlna ngah a tua i piak a le pen Pasian i khutte, i pumpite, i kamte zangin tua thupha paisak tua khat. Tua khit ciang Pasian deihna tawh kituak a thupha i piak a le Pasian hong thukimpih in ah tua thupha pen tungsak hi leuleu. Pasian deihna tawh kituak cih ciang bang dan ahi hiam cih leh nu le pa tung pan, pute tung pan, ute tung panin ah thupha dawh a, amau zong Jesu kiangah hong ngetsak a thupha hong piak a le Jesu in hong thukimpih ding tua hong pia pan ding tua. Tua lo Pasian sawlna i ngah a tua thupha i piak a le tua. Tua ahih man hih thu tel leng pen Jesu bek tungah i kingak ding hi na, mi tungah kingak nang thu om lo. A hiang Pasian mite tawh kizom ding, kipawl thei ding, a hiang kinga lo ding. Jesu tung bek kingak ding ahihna pen tel siset a kilang ahi ve. Pasian i vang, Pasian in hong piak talente maw, na ut banga zang thei lo hi ci. Tua ahih tak ciang nang thupha nei maw, nei lo? Nei lo na hi ve. Tua hi ve. Tua ahih ciang Jesu tung bek kinga ding. Tua hanga Jesu in bang gen? Kei tawh loin note in bangmah hih thei lo ding ci. Lungdamna Johan a lian 15 a neu 5na 6na sungah gen. Tua hi-in ah Pasian hong piak vangliatnate nangawn ei uh bangah i zat theih loh, Jesu in hong zatsak ciang bek kizang thei pan. Tua ciang nang thupha nei maw, nei lo? Nei lo, dek lo na hi ve, bangmah hih thei lo. Tua ahi a leh kei mi tung kinga ding maw, kua tung kinga ding? Jesu Pasian tung bek ka kingat kul ei ve. Topa Jesu Pasian tung bek ka kingat kul. Jesu Topa Pasian tung bek ka kingat kul. Emmanuel Pasian Jesu tung bek ka kingat kul. Tapa Jesu Pa Pasian tung ka kingat kul ei ve. Tua dan. A yang mihingte tawh kipawl thei ding, kizom ding hi leuleu. Ai amau tung kinga lo ding. Tua hi leuleu. Tua dan. Tua ciang Pasian tung bek i kingak ding, Pasian in ah hong lak ngiat. Thupha cih pen mi khat i deih pen piangsak ding, ama nuntakna tungsak ding. Vangliatna cihna ai ve. Thupha piak theihna cih pen. Tua pen kinei lo. Nungzuite zong Jesu in ah Kha Siangtho pia vangliatna tawh kidimsak khit tak ciang amau ut bang zang thei het lo. Jesu tawh kizom, thu ngen ni lo ai ve maw. Kha Siangtho i sawl bangbang bek a sep tak ciang bek amau pumpi tungtawn panin ah thupha pai, vangliatna pai, a tuamtuam pai pan bek ai ve. Amau ut bang zang thei lo amau. Tua ahih manin ah a diakdiak Zomi pawlkhat in ah, Zomi sungah Kha Siangtho a nei pawlkhat in ah amau a neih uh Kha Siangtho pen amau ut dan a zang thei dan ding khawng kingaihsun mawkmawk ai ve. E, pai pak ni la, thu va ngen pak ni, thupha va pia pak ni peuh khawng ci thei zanzan ni, pai pak na dawi khawng va hawm ci ziauziau thei ve. Ken bel ka lungsim ah bel no na zat theih ding uh a le bel na kimuan uh a le pai ve, pai le uh cin a nei pan bel tawng hon kei le bel pai dek lo le tua vangliatna ci bek kai ve. Tua dan nang ut bangbang a Pasian in ah hong piaksate a zang ding a hong phal hi lo. Pasian in na sungah pen hong piaksate pen koi ai ve. Ahi a hong zatsak a le bek pai in ci ei tua. Hong zatsak lo a bang zahta na zang zong a pai dek lo ding. Tua dan. Tua leh Pasian hong piaksa thuphate pen Pasian hong zatsak lo a pen zang leng zong pai ding hing na cih a leh kei thupha hong pia o. Zing ciang khat teitei ka ngah ding a thupha hong pia o. Tua i le lei. Ka ngah le ka ngah loh tua mun a kitel ding ei. Nang ut banga zang thei maw zang thei lo na tel nop a thupha hong pia lecin ken zing ciang nen pah ding kai ve, nong piak tung maw tung lo. Tua ei ve, tua dan. Tua ciang eima piak tua thupha a tung a ngah hi lo in ah Pasian in thupha a piak nopte kiang a piak nading a hong zang hi ziau vua. Tua ciang kiphatsak ngam huai vet lo. Hong kizang ai ciang lungdam kohkoh ding Pasian tungah. Tua dan. Tua ciang Pasian in tua bang zat khit tak ciang mailam ah pen tua bang zang ai ciang en pen Pasian sawl loh khawng ah pen ei ut dan a zang thei ding sa ta mawk tua vangliatna pen. Na hi peuhmah lo, Pasian sawl ciang bek kizang thei e. Moses in ah ama i ciangkhut a ut hun hun a a lik man a vangliatna piang ci lo. Pasian i sawl dandan bek a a sep tak ciang piang ci bek a ve Lai Siangtho sungah. Moses pen Kanaan gam a tun lohna pen bang hang hiam cih leh Pasian in ah bang gen hiam cih a sep dan ding hi lei ve. Suang thu pia in la tui hong phul ding hi ci. Pasian tua bangah a sep ding hi. A yang Moses in ah thu pia lo in a ciangkhut tawh sat ei ve. Tua lianpa Pasian in ah nangmah in ah siangtho taka ka kilatna mun ah hong um lah na hih manin ah na tung kei ding a na gal muh ding hi a cih tua hi. Tua ciang Pasian cihcih dan bek a i sep ciang bek in ah i pumpi i nuntakna i khutte pan vangliatna pai ei ve. Moses banga Israel mi sungah Pasian mizat om nai lo ci ei ve. Tua dan. Tua ciang Moses nangawn in amah ut banga Pasian vangliatna tua zang thei hi lo. Ei maimai khawng in a kizang thei lo, a kizang thei ding hi lo, i ut banga Pasian hong piaksak talente pen. Tua ciang i zat theih nop a leh Pasian tawh kizop kul ei ve. Tua ciang kei tawh lo in bangmah i thei lo ding hi uh teh hong kizom un a cih tua ve Jesu in. Tua ciang na kizop tak ciang in ah Pasian hong piaksa talente pen na zat dante hong hilh ding. Tua hong hilh banga zang lecin pen tua hong hilh dana zang na hih ciang tua dungzui a pen Kha Siangtho in ah na hong sem ding. Tua hong hilh dana na zat tak ciang tua hong hilhna pen Kha Siangtho in lampi hong zang ding. Tua dungzui Kha Siangtho hong pai ding in ah a kisa masak bangbang mah na hong sem lian ding, nang lunghimawh ding, patauh ding kul lo. Tua dan. Tua ciang Pasian zia le tong i tel ding kisam. Tua ciang hih hun nunung ah pen kha ka nei a ci khempeuh pen nial pah lo ding, sang pah lo ding. Kamtuam nei khempeuh zong pen nial pah lo ding, sang pah lo ding. Limlenna lamdang tuamtuam a bawl khempeuh zong pen nial pah lo ding, sang pah lo ding. Pasian a maw, Pasian a lo cih pen ei le ei i kikep nang a Lai Siangtho sung en ding. Lai Siangtho in ah Pasian a te pen hih dan upna, Pasian a ahi lote pen hih dante hi ci-in ah Johan masa a lian 4 a neu 1na pan 3na na sim inla, tua na sim khit ciangin ah Johan masa a lian 5 a neu 20na na sim inla, tua na sim khit ciangin ah James a lian 2 a neu 19 na sim lecin, hih teng na sim le na ci a phi thei lian ding. Tua le koi dante Pasian a, koi dante Pasian a hi lo cih tel ding. Tua le na san dan ding, na san loh dan ding khen thei ding. Tua khit ciangin ah Jesu min tawh pai khempeuh pen thu na kingetsak ding, na thupha na kipiaksak ding ahi zong, inn ah na tunsak ding ahi zong, na sap ding ahi zong, na hih zia ding khempeuh tel ding. Tua dan. Bang hang hih thu thupi hiam cih leh, dawimangpa i zat le Pasian i zat pen en tel lo. Tua ciang i tel nang a Lai Siangtho tawh i et kul. Tua ciangin ah tel lopi a dawimangpa zat khong va sam kha lehang pen, Johan nihna a lian 1 a neu 7na pan 11na ciang na en lecin, Pasian hong piak ding sa hamphatna khempeuh pen kingah nawn lo ding hi ci-in ah na gen mawk ahi ve. Tua ciang tel siset a bek sem pan ding cihna. Tua dan. Tua ciang a tel siam ding, a sang siam ding in ah, mimal khat ciat Emmanuel Pasian Jesu in ah a thak in ah Lydia lungsim a honsak bangin a honsak ta hen. Hehpihna nei Jesu in thupha hong pia hen. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Mailam ah Topa deihna, Topa thukimna mah le kikum toto ding, genkhia toto ding, pulak toto ding hi hang. No zong thungetna ah hong panpih un la, hong na phawk un. Lungdam.